Hai semua, salam sejahtera. Selamat kembali ke channel ini, Currents VMY. Channel yang bukan sekadar melapor, tetapi kita juga membongkar isu-isu semasa. Pada video kali ini, kita akan kupas satu isu yang sangat dekat dengan rakyat Sabah. Tapi juga sangat jarang dibincangkan dengan serius oleh pihak berkuasa maupun media arus perdana. Coba Anda bayangkan, kita hidup dalam negeri yang luas, kaya dengan tanah pertanian. Tetapi setiap kali ke pasar ataupun kedai runcit, beras yang kita beli itu datangnya dari luar. Sebenarnya Sabah hanya mampu hasilkan sekitar 22,8% saja daripada jumlah beras yang kita perlukan. Yang selebihnya diimport dari semenanjung dan juga luar negara. Jadi soalan dia di sini, kenapakah ini boleh berlaku? Dan yang lebih penting, siapakah yang bertanggung jawab? Baiklah, baru-baru ini kita digegarkan dengan kenyataan panas dari Datuk Robert Tauik, pembantu Menteri Kerja Rakyat Sabah yang juga adun bingkor. Beliau membidas tuduhan Ketua Pemuda UMNO Sabah, Sufyan Abdul Karim, yang kata kerajaan negeri hari ini hanya tabur janji kosong dan mempergunakan nasib pesawah untuk menaikkan imej politik. Tapi Robert tidak duduk diam. Dia balas balik dengan kenyataan yang cukup pedas. Dia kata pembangkang sedang memperalatkan kemiskinan luar bandar, termasuklah petani, untuk meraih keuntungan politik. Ayat dia, kita tidak mempolitikkan kemiskinan, kami menanganinya. Nah, memang keras. Robert juga mempertahankan peruntukan 36 juta ringgit di bawah IADA Kota Belud yang menurutnya sedang digunakan untuk proyek-proyek yang nyata seperti dari mitigasi banjir, naik taraf sistem perpalitan, sampailah ke pemulihan tanah sawah. Katanya, ini bukan bahan propaganda politik tetapi kerja fisikal yang boleh dilihat dan dinikmati oleh para pesawat. Tapi kamu perasaankah sesuatu? Dalam masa yang sama, tahap SSL Sabah masih lagi di bawah 25%. Jadi kita kena tanya, kalau 36 juta ringgit sudah dibelanjakan, kenapa hasilnya masih lagi belum nampak ketara? Adakah ini soal masa ataupun soal salah urus? Itu yang jadi bahan perdebatan hangat pada ketika ini. Robert kata, dan saya petik, semua orang mahukan hasil segera, tetapi kami sedang membersihkan kesan pengabaian selama beberapa dekad. Beliau menegaskan bahwa sistem pengairan rosak, tanah terbiar dan infrastruktur pertanian yang ketinggalan zaman bukan boleh dibaiki dalam masa setahun dua. Bunyi memang logik juga lah, tetapi adakah rakyat ada masa kalau mau tunggu lagi 10 tahun akan datang? Nah, macam mana itu? Seterusnya, Sufyan pula kata kerajaan sekarang hanya gah di media dan majlis perasmian. Robert membalas balik dan berkata itu adalah satu penghinaan kepada petani. Dia kata kalau Anda tidak nampak perubahan, mungkin Anda terlalu sibuk berkempen. Satu serangan yang cukup tepat pada sasaran bagi saya. Tapi mari kita coba letakkan semua ini dalam konteks. Menurut laporan bernama pada 2023, SSL Nasional Malaysia sekitar 63%, sedangkan Sabah masih di tahap 22,8%. Negeri-negeri lain macam Kedah dan Selangor pun sudah mencapai tahap sara diri lebih tinggi hasil daripada pelaburan jangka panjang. Sistem sokongan yang mantap dan juga akses kepada teknologi pertanian modern. Sabah pula menurut kajian IDEAS pada 2021 berdepan dengan masalah besar. Banyak tanah subur yang tidak dibangunkan, sistem saliran yang usang, kekurangan pelaburan dari persekutuan, dan kurangnya insentif kepada golongan muda untuk menceburi bidang pertanian. Jadi betullah apabila Robert kata yang masalah ini sudah berakar lama. Tetapi persoalannya, kenapa kerajaan sekarang masih belum boleh buktikan bahwa mereka benar-benar mampu membawa atau mengubah keadaan? Dan disinilah kita mulai nampak percanggahan yang besar.
Ada yang kata kerajaan sekarang buat kerja, cuma hasil belum nampak. Tetapi ada juga yang kata kerajaan cuma pandai bercakap saja dan mereka-reka persepsi. Tapi macam yang kita selalu tekankan dalam channel ini, persepsi bukanlah fakta. Sebab fakta itu tetaplah fakta. Sebab itu saya ingin lontarkan beberapa persoalan yang mungkin buat Anda semua terfikir. Atau lebih baik lagi, membangkitkan kemarahan Anda. Sebab bila rakyat marah dengan fakta, itulah tanda rakyat masih lagi peduli. Yang pertama, kenapa Sabah, negeri yang seluas hampir 74.000 km persegi, masih tidak mampu menghasilkan beras secukupnya untuk rakyatnya sendiri? Siapa yang salah? Adakah kita terlalu bergantung kepada dasar persekutuan atau kerajaan negeri yang lemah dari segi perancangan dan juga pelaksanaan? Dan yang kedua, adakah 36 juta ringgit itu benar-benar dibelanjakan untuk infrastruktur sawah? Atau hanyalah sebagian kecil yang sampai ke tapak proyek dan selebihnya lenyap dalam kertas kerja dan juga tender politik? Dan yang ketiga, kenapa pesawat Sabah masih hidup dalam keadaan yang sama? Kalau tidak lebih teruk. Sedangkan saban tahun kita dengar tentang peruntukan besarlah, inisiatif barulah, pembaharuan sistem dan sebagainya. Kenapa? Saya ingin Anda pikir, kalau Sabah dibiarkan begini, bergantung kepada import makanan asas, apa yang akan jadi apabila berlaku krisis makanan dunia, seperti yang pernah berlaku semasa pandemik? Kita sudah nampak kesannya, harga beras pun naik, bekalan terganggu, dan akhirnya orang kampung juga yang susah. Jadi disinilah kita berada sekarang, antara realiti politik dan juga realiti lapangan sawah. Di atas kertas semuanya cantik-cantik, tetapi di tapak sawah masih berlumpur dengan ketidakpastian. Adakah benar pembangkang hanya tahu bercakap, tetapi tidak bantu pun petani waktu mereka berkuasa dulu? Atau adakah kerajaan sekarang sebenarnya tidak jauh beza pun, cuma pandai bermain naratif, kononnya mereka lebih peduli, sedangkan hasilnya lebih kurang saja? Dan yang lebih penting, sampai bila pesawat Sabah akan menjadi alat politik? Setiap kali pilihan raya, nasib petani dijadikan isu. Setiap kali berlaku krisis, mereka dijadikan simbol kemiskinan. Tetapi bila semua reda, mereka dilupakan semula. Sedangkan merekalah yang tanam makanan kita, mereka yang jaga kedaulatan makanan kita. Tetapi apa balasan yang dorang dapat? Kawan-kawan, inilah masanya kita berhenti percaya bulat-bulat kepada kenyataan media dari mana-mana pihak. Kita tanya soalan, kita gali data, kita desak wakil rakyat, minta laporan ketelusan. Kita bukan mau membangkang, tetapi kita mau tahu apa yang sedang berlaku di sebalik retorik politik. Jadi Anda di pihak mana? Percaya 36 juta itu akan bawa perubahan? Ataupun Anda percaya ini satu lagi skrip politik yang sudah biasa kita dengar sejak dahulu lagi? Baiklah semua, kalau Anda rasa perbincangan hari ini membuka mata Anda, jangan lupa untuk tekan like, share, dan juga subscribe ke channel ini. Kami di Currents VMY akan terus kongsikan isu-isu yang orang lain tidak berani sentuh. Dari suara rakyat di sawah ke kerusi menteri di pejabat tinggi. Dan jangan juga lupa tinggalkan komen Anda di bawah, siapa sebenarnya yang menindas pesawah Sabah. Adakah kita sedang diperbodohkan dengan angka-angka dan majelis perasmian, ataupun kita benar-benar berada di jalan perubahan? Baiklah, terima kasih karena menonton. Sampai jumpa lagi dalam episode yang akan datang. Currents VMY, suara dari atas terus ke atas. Salam perjuangan, salam sejahtera, sekian. Terima kasih semua.